Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon mo. Iani gitalgipa video-na angni bimungan Greeting CH Momin, angan Chiran Mahari mo. Na·song nisoenga da·o GPM TV channel-ko. Nikimnade angni channel da·alo monetize ong·aha. Skangpon Nokgipako mitelna gita kusi ong·bea, mitela. Nikimnade aro na·simangni ka·sae, na·simangni angna support-ko ka·anina, na·simang sakantikoba mitelna kusi ong·bea, sakantikon mitela. Nikimnade maiko agangenmo, angade an·tangde kusi ong·jok, katchajokmo. Nikimnade da·alni video-de ian ong·aigen, monetize-ni gimin angni na·simangko mitelpilskaanimo, sakantikon mitelbejok angna dakchakanina. Aro jemangan angna congratulations video-rangko watatachim, ba tariatachim, uarang neng·bee angna ia congratulations video-rangko tariataha, ba watataha, iarangkoba anga mairongpile mitela. Aro iarangni video-ko an·ching da·o joljol nianggenmo. Nikimnade anga mingsa uiatna sika, jemangan ia angni channel-ko subscribe ka·kujachim, subscribe ka·emna dakchakatbo mo, gital mande ong·genchimode. Aro video-ko nian baksana like-koba ka·atbo. Iarangkosan agana kusi ong·bea, agana sikbea mo. Nikimnade an·ching jemangan angna congratulations video-rangko tariatachim, an·ching iarangko joljol niangskana. Hello, sakantiko rimchaksoa, ia GPM TV channel-ona, angni bimungan Marcus Rangsa, anga Rangsa TV official-ni owner ong·a. Nigimin da·alde ian GPM TV namen kusi ong·ani katchaani ong·a. Ian bini channel monetization ong·na gita man·aha. Uan skanggipa step-de 1000 subscriber, 4000 watch time gapna nanga. Uni ja·mano gnigipa steps monetization ong·na gita nanga. Monetization ong·ani ja·manode uan dingtang dingtang step-rang dongkuenga, uarangko step-ko ga·angna gita nanggen. Uni gimin ia gnigipa step, ian dal·begipa step, ian monetization, ian advertise add ka·animo monetization ong·na gita man·aha ia channel. Uni gimin ian skanggipa, ian step-an ian tangka earn ka·ani a·bachengnok ia channel. Uni gimin na·simang bini channel-ni video-rangko nimingna share ka·emingna saobarangna da·song share ka·kujagenchimode share ka·e ma·gipa pagiparangna ka·sagimin manderangna bini video-rangko share ka·emingna channel-rangko share ka·e dakchakatpachina na·simang sakantikoba mol·moljolenga. Uni gimin congratulations brother, GPM TV-ni owner, nang· baksa Isol ong·china aro nang·ni channel dal·o rogipa ong·china. Mitela. Greeting Momin-ni YouTube channel monetize ong·aha, uni gimin da·alde anga Greeting Momin-na dingtangmancha namgipa sikaniko on·atnaniming ia Greeting Momin-ni channel-na napaha. Uni namgipa mikkangchi nang·ni YouTube channel-ko chalainio bang·a Isolni dakchakania patian ong·bachina. Uni gimin Greeting Momin, congratulations nang·na, namgipa sikaniko, angni namgipa sikaniko nang·na on·atenga. Uni mikkangchi na·a nang·ni YouTube channel-ko name chalaiangchina angni sika aro bi·a. Nisoenggipa sakantikon mitela. Hello, sakantikon rimchaksoa ia congratulations video-ona. Nigimingna mosana dingtangmancha congratulations ra·atenga bini channel-o monetization ong·ako man·ani gimin. Ian dingtangmancha an·ching sakantini gimin kusini ong·a. Da·ode adita tangkarangkode bia earning ka·na gita man·genok. Uni gimin jemangan support ka·engachim na·simang uandegin mikkangchiba support-ko ka·angbo, uni gimin ian chingni namgipa sikaniko on·atenga Grenison Marak family-oni. Uni gimin congratulations mosana, congratulations. Bye bye. Bye bye. Hai, rimchaksoa sakantikon da·alni video-na, da·alni video-de anga GPM TV channel-ona na·simang baksa grongna gita re·bamo. GPM TV-ni owner Mister Greeting Momin, da·alo bini channel monetize ong·ani gimin bilongen kusi ong·e ka·taniko anga man·soa. Anga an·tangba kusi ong·chaka. Ia channel-ko a·bachengoni da·ona kingking chalaianio baita neng·nikaniko chagrongenggenmo. Indiba neng·nikako neng·nika minggija bimchipe, ian angni kamtangni dontonggija ka·anichi bia da·alo monetize ong·atna gita bini channel-ko man·a. Hai ripengrang, A·chik saksa A·chik ine an·ching neglect ka·gija saksa sakgipinna bini video-rangko share ka·roroe subscriber-rangko tang·doroatna aro an·ching A·chik sakakon niksengatnamo. Iasan, ia video angni na·simang baksa golpoatanidemo. Mister Greeting Momin, nambejok, nang·ni namnambe video-rangko tarianichi na·a watch time-rangko gapatna gita man·aha. Chu·onga gita views-rangko, chu·onga gita subscriber-rangko man·e na·a da·alo monetize ong·ahamo. Congratulations, Mister Greeting Momin. Iasan angni uiatanide, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye. Congratulations, Greeting nang·na. Ia nambegipa Isolni ka·sachi na·a monetization-ko ong·na gita man·aha. Nang·ni dakchakani, donchipani, nokri nang·na Nokgipa ka·saaha. Uni gimin nang·na kan·dike ia congratulation-ko anga ra·na namnikbea. Mikkangchiba nang·na Isolni patiani aro namnikani ong·china. Nang·ni ia sia sija kingkingna nang·ni YouTuber, nang·na Nokgipa ka·sae mangrake pilakaniko on·chinani iakosan anga nang·na agana gita kusi ong·bea. Mitela Greeting Momin nang·ni ia channel monetization ong·anina. Rimchaksoa sakantikon ia video-ona. Angni bimungan Sengret CH Marak ong·a, aro na·simang angko dal·de GPM TV YouTube channel niksona gita man·enga. Indake da·al angni GPM TV YouTube channel-ona re·baani miksonganide ong·enga. Da·al GPM TV YouTube channel monetize ong·aha, aro uko chalaienggipa Mr. Greeting Momin-na anga angni namgipa sikaniko on·atna gita sikenga. Mr. Greeting Momin, nang·na congratulations, nang·ni rakbee kam ka·anirangchi aro nang·ni gamchatgipa somoirangko jakkale na·a namnamgipa video-rangko tarie YouTube-o upload ka·anichi, da·alo YouTube-o nang·ni rakbee kam ka·anichi nang·ni channel monetize ong·na gita man·aha. Aro iarang pilakan manderangni aro an·chingni ripengskarangni dakchakani giminsa ong·a ine anga uiatna gita sika. Indake mikkangchiba Mr. Greeting CH Momin, na·a nang·ni somoirangko jakkale namnamgipa video-rangko tariangkubo, jedako nang·ni video-rangko nisoe chinga kusi ong·na aro katchana man·gen, aro nisoenggipa sakantiba jedakode kusi ong·na gita man·gen. Indakeming na·a mikkangchiba namnamgipa video-rangko tariangkubo ine anga mol·molata. Aro nisoenggipa sakantikoba indake mol·molatenga. Na·simangba Greeting CH Momin-ni video-rangko GPM TV channel-o nisopabo, jedakode uaba na·simangni nisoanichi encourage ong·na gita man·gen aro namnamgipa video-rangko an·chingna tarie mesokatroroangna gita man·gen mo. Indake changsatai Mr. Greeting CH Momin, nang·na congratulations, Isol nang· baksa ong·china aro nang·ni channel tangbangchina. Mitela. Hello, GPM TV. Namgipa koborrangko knae kusi ong·chakata. Chanchi angni kuside mamungba ong·jawa. Indiba nang·ni kusian ga·subatgnok. Maina ineba ia kusini salrangko nikna gita adita jarangna ba adita bilsirangna gita sengsoaha. Da·alo na·a ian dakgipa chu·sokanirangko man·engaha. Ian nang·ni rasong ba nang·ni rake kam ka·anirangchi ong·aha. Anga chanchia rake kam ka·a ba ia chu·sokani salona sokna gita adita neng·nikanirangkode chagrongtelgen ine anga bebera·a. Maina chu·sokna gita jotton ka·anirangode neng·nikanide dongchaptelaia. Aro ja·donggatgiparangde dongtelaia mo. Uni gimin na·a iarangko chagrongaha ba iarangko ambajok, iarangko amen ba ian dakgipa gadangona sokbaaha. Ian nang·ni jotton ka·anichisa na·a ia chu·sokanirangko man·enga. Uni gimin anga nang·ni dapile gisiko nange kamko ka·anina nang·ko skanggipa mitelchenga, mitela. Indaken mikkangchiba nang·ni namgipa kamrangko, ba nang·ni namgipa gunrangko jakkalangkubo, A·chik a·songna nikatkubo, an·tangni changa sapaniko jatrangna ba gipinrangna mesokkubo. Nang·ni jotton ka·ani bon·changjachina, mikkangchi nang·ni channel chu·sokgipa, niksenggipa ong·angchina, nang·ni jotton ka·anirang baksa nang·ni chu·sokanirang pangnan nang· baksa ong·china. Congratulations, nang·ni chu·sokanina. Aro mikkangchi na·a nambate dakangbo. Da·o namjanide ong·ja, indiba namdapanide an·chingode dongtelna nangaia mo. Uni gimin namdape dakna jotton ka·angchina. Mikkangchi nang·ni channel niksengchina, aro nang·ni channel tangbangchina. Mitela, aro nisoenggipa sakantikoba mitela. Nisoenggipa sakantikon GPM TV channel-ni palo rimchaksoa. Da·alo nang·ni channel binchipe hatba ka·anichi chu·sokna gita man·aha aro monetize ong·na gita man·aha. Mikkangchiba nang·ni channel-o namgipa video-rangko upload ka·angchina. Angni mol·molani Greeting CH Momin. Mikkangchiba nang·ni channel dal·gipa aro niksenggipa channel ong·angchina. Angni sikaniko nang·na on·atenga. Congratulations, Greeting CH Momin. Nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.